Gɔaa, ɛ nɛr mal wee kä yɛ, ɛn dämandun Yɛɛr. So cä ben walɛ kɛ cäŋ 23 kä pay wäl rɛw, ruɔ̱n 2025. Inɔ. Cä ben kä yɛ, diɛw jɛ biak bi ciɛ dɔ̱ŋ muth duɔr cɛ nɛy moc kɛ ti̱i̱k mi di̱i̱t, ti̱i̱k ro̱o̱l mi la ci rur. Jɔɔcɛ dɔ̱ ci video ci bi jɔɔcɛ gɔaa duni wä mɛn gɔaa lɔŋ, gɔaa ni jɔw. Inɔnɔ, puɔ̱ny sur ran thilɛ mi lotɛ, kɛ go̱o̱r kɔn jɔw. Ɛn ba kä yɛ walɛ, ta̱a̱ ka jɛn an ti cop diɔ̱k ti bä lat. Mɛ nhiam dee lar yɛ welcome. So lar yɛ tɛth la yɛ nɛy diaal la guur, tin la comment kiɛn läth kä bi page bi bia share. So contribution dun gɔaa alɔŋ. So tɛth lɔcdä kɛ time ku progress kɛ yɛ. You know. Kua support ci mɛ la yɛn a lɛ ni wen. Ɛn lar nɛy diaal ruac kä social media, lar kä tɛth lɔc kɛ social media cuanɛ päl. Cɛr kɔn ni nɛy ri yɛn kak kɛ ɣɔk. You know, kɔn ji̱ media kɛ go̱o̱rɛ jɛ kɔn cia pɛk thi̱n can a ta̱a̱n thi̱n thɔp thɔp ban tin lät lɛr ɣän diaal ban ɣä guic kä ban kä loc. You know. Ɛn cä ben walɛ kä bä ruac lɔŋ. Kɛ bä ruac lɔŋ ba agenda ni bä kuɛn yɔ agenda a guic i̱ bia bi liɛŋ ni nhɔk. Bi jɛ cua ci ji̱ ku kan ni ci kɛ rɔŋ a kɔn diaal dɔ ji̱ Western world kɛn te time rɔŋɔ. Ɛ yɔ mi ji̱ ran Western world kä ci nhɔk bi video guic bikɛ yɔ guic in diaal, but mi ji̱ ram te go̱o̱r agenda kɛl bi rɔ yɔ go̱o̱r mɛn bi guic mi dɔ kui̱ internet du. So jɛn duɔɔp la agenda la kuɛn kɛ jɛ ani bä ruac lɔŋ walɛ kä agenda ni bäkɛ diɔk. Duni ɣöö ko̱ bäkɛ lat go̱o̱r ɣöö bi wä lɔc nath gɔaa. Jɛn lar ji̱ mɔ bäkɛ lat lɔŋ. Inɔ. Ala video mɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛ nuɔr, liɛŋɛ jɛ gɔaa, gɔaa raan pɛl rɔɔdɛ piny bi liŋ gɔaa kä mi ji̱ ram mi tekɛ nɛy ti bä lat ti. So go̱o̱rɛ jɛ bi te mi bi lat. Bi action bi ka̱n. Cu go̱o̱r ɣöö ba action ba ka̱n aŋak. So ji̱ ram bä lar gɔaa mɛ yɔ. Mi ti kɛn nɛy ti bä lar tɔ. So go̱o̱rɛ bi action ka̱n ala puɔ̱nydu ji̱n kä rɔaadu bi tok. Inɔ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa, liɛŋɛ jɛ careful. So agenda ni kä da̱ŋ diɔk, agenda nhiam. Ɛn go̱o̱r ɣöö ti rien bä lar nuɔɔrä ti lɛr kä kumɛ Ethiopia kä Gambel. Go̱o̱r ɣöö bäkɛ lar duɔ̱ɔ̱r kɛ cäŋ 23 walɛ nɛmɛ. Inɔnɔ. Bɛ te lɛr mi bo̱o̱ yɛ. Kä tin bä lat yɛ go̱o̱rɛ jɛ mi kɛ yɛn gaat nuɔɔrä go̱o̱r ɣöö bi nuɔɔrä tëk. Liɛŋ kɛ gɔaa kä biakä la lät. Agenda rɛwdɛ, ɛn bä ruac kɛ nɛy diaal tin te kui̱ gua̱n tɛɛr kä Ethiopia, mɛn nɛy te kui̱ gua̱n tɛɛr kä South Sudan. So tëë mi bä lar kɛ mi bia liŋ yɛn nuɔɔrä kɔ̱kiɛn. Agenda rɛwdɛ, mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä ruac kä refugee tin te kɛmni tin te piny Gambɛl. Refugee tin te piny Gambɛl tëë mi bä lar kɛ mi bi kɛn la lät. Nɛy ti la kua̱rkiɛn kɛɛl kɛ nɛy diaal rööni ti ruac rɛy kɛmkɛ. Inɔnɔ. Mi kuay tuɔk agenda nhiam. Agenda nhiam ruacɛ kɛ mɛn wäk kumɛ ji̱ Gambɛl. Ɣöö yɛn, kɛn yɛ la waŋ tɔ kä nɛy te Gambɛl. Ɛ cäŋ mɛ ruac nɛy kä social media, ɛn tɛ nɛy diaal la ruac kä social media. So mi ram thil key position kä politic. So ca ruacdɛ ca dee mal consider kumɛ Ethiopia. Ram in dee ruacdɛ liŋ ram mi ŋa̱c kɛ lɛt kɛ kumɛ mi tekɛ maktab. Mi la kuäär kä maktab la het ni kɔn diaal tin te Gambɛl tin te kä maktab ni ci ma Gatluak Ruɔ̱n kärɔa. Ni diaal ŋäc cɛ raan kuäär rɛwdɛ ji̱n kuäär diɔ̱ɔ̱kdiɛn la ji̱n signatory kä office. So nɛmɛ wëë kä yɛ. Ala yɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö kɛn yɛ la waŋ nuɔɔrä tɔ kä Gambɛl kiɛ ro̱o̱l Buny. Inɔnɔ kɛn yɛ la waŋ ɔ kä Nuɔr zone. Kɛn yɛ la nɛy tin dee duɔɔr lat ɔ mi tëë mi lat kɛ cäŋ bi na li̱w thi̱n bä köön duɔɔr nɛmɛ ko̱r politic kä. So go̱o̱rɛ jɛ di yɛn guic thi̱n ɛ gɔaa kɛ wi̱c mi di̱i̱t kä dee yɛn lar buɔ̱ny ɛn duɔɔp ɛn gɔaa dee kɔn luäk kä go̱o̱ny. Cäŋ bi Agar Shimagil wi̱i̱ a ruac, Agar Shimagil kɛ diɛn, sometime kui̱c kɛn tin di̱t la ŋa̱t, duɔ̱ɔ̱p kua duɔ̱ɔ̱r politicize kɛ jɛ regionally, especially ko nɛmɛ, mi bi region ni ŋuan tämɛ tekɛ thi̱n country ni kɔ̱kiɛn cikɛ involve kä politic ɛmɛ mɛ lät bɛr ɛmɛ. So nɔmɔ ci diɛn ɛ dee ŋa̱c dee kɛn ŋa̱c ni kam kɛ bɛr thiak. Bat ɛn mi ɛmɛ di̱i̱t mi dee ŋa̱c yɛn dee cam ba lät ɛ bɔnyɔ dee yɛn ɛ dhil rialikä. Ala bar, mɛ nhiam mi ci na yiëth kä mɔ kä Itaŋ ci ro̱o̱ luak Buny. Ci Buny ci kɛn lo̱k yiëth na kɛ bär. Mi ci na jiɛn ca Buny päl kɛ ŋa̱c jɛ kuum mi la federal government ci bär lɔ jiɛn cikɛ tiɛc Nuɔ̱ɔ̱r tëë te kä ŋa̱t kä tiɛl luli kɛn kɛ lɔ waŋ. So nɔmɔ Go̱o̱rɛ jɛ di yɛn question kä buɔ̱ny. Kɛ ɣöö buɔ̱ny mi tëë kɛ ɣöö gaŋ warda, gaŋ ni all the things. Ɛ jɛn kuɔ Nuäärä lɔ gɔ yiëth kɛ buny thi̱n. Ɛŋu jak tiɛk tiɛk Nuäärä lɔ ja̱a̱ lak lɔ waŋ ɔ bär. So nɔmɔ go̱o̱r your consent, go̱o̱r ruac mi gɔaa kä yɛ mi dee yɛn thiec kä jɛ buɔ̱ny gɔaa mɛ lät ɛmɛ ŋu. Inɔ mɛn dɔ̱diɛn la ci bär cikɛ ben cikɛ luny ka Abuɔl. Gua̱a̱ mi ɛ Gambɛl ci na nyuur lat kɛ mal kɛ man di̱t ɛ jɛn tëë mal lat mal mi gulɛ lat kärɔaadɛ thilɛ naath ti te kɔɔr. Ɛ mal dee lat kɛ dup rɛw duɔ̱ɔ̱p nhiam dee jɔɔc dɔ̱ dee lo̱ŋ ruacdɛ but mi ca ruacdɛ lo̱k dee action kan dee kum jiök kɛ lo̱k kɛ ruacdɛ kɛn kuäär yɛr gul kɛn yɛr kuäär kɛ dhɔl kɛn kɛ ɛn ciɛk bä görkɛ. Mi cɛ order yɔr piny dee bär dee kɛ yiëth kɛ kum. Kɛ jɛ la regional administrator kiɛ jɛ la ŋa̱t mɔ jɛ la governor. Mi cɛ lar nɔ nɛ ti nyuɔn kɛn dee kum federal jiɔ gɔr kɛ yiëŋ kɛn kum Gambɛl dee gɔr kɛn nɛ tɔr rɛ tɔ. But ɛn nɛ cɛ gɔr na lat mal kɛ yɔ ba mëë ci na ben ka Abuɔl naŋ na ti dee mal lat kä Nuɛr zone so cɛ na ben kap cuɔ̱ŋ. Ithil nɛ ti wä ca na ben kap cuɔ̱ŋ bɛ thil mal. Ci kɛn lat ji̱ federal ci na cikɛ luɔc Gambɛl tɛɛ. Kɛ tet federal. Kɛn federal kɛn a gaak kɛn a nɛy te yɔ̱a̱n mac kɛn a bɛr yɔ̱a̱n mac ɛn ɣöö ca mission ɛ bä kɛ ɣöö central government ca bi pɛk ɛ nɛy ti kual ɛ bɛ lat ni ɛ tet. So dee kɛ ɣöö ram lo̱k mal ɛ gua̱n tɛɛr kumɛ. Ram mi lo̱k mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ gua̱n tɛɛr kumɛ mɛn te ruec in gua̱a̱m kɛn jɛ location mɔ kiɛ country mɔ. Inɔ kɛ ɣöö ram rebel kä kumɛ latdɛ ni ɣöö bɛ mal bɛ dhil maintain by any mean mi cɛ latdɛ kɛ ruac kä ci lo̱k bɛ yɔ̱a̱n mac. Mɛ bi mal nhɔk. Inɔ mi kɛn wä lar kumɛ mi central government ɛn ɣöö ci nɛy mal go̱r. So guiɛ jɛ ciɛ ci kumɛ dee ri̱n rɔɔdɛ. Dee kumɛ wä yɔ̱a̱n mac kä mi ci kumɛ ku dual kɛ ɣöö yɔ̱a̱n kɛ mac dee jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö mɛ lo̱k kumɛ wä yɔ̱a̱n kɛ mac ɛ ti puɔ̱ny ram la regional ŋa̱tdɛ ɛ governor. Tëë kɛ jɛn man di̱t la man di̱t gulɛ ben deceive ni na gua̱a̱r dol la pɛlɛ na dee na cu nyuur bä. Mi jɔɔcɛ kɛn kuɔth na wä luäk ka̱n wä ŋa̱c bɛr ti dee na cu nyuur i̱ mal ti thi̱n dee na kulɛ go̱r gua̱a̱r kɛl dee nɛy ti ŋuan dee näk ti cuɔl nɛy ti a näk ko̱r. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bɔ yɛn ni nɛ bi na näk mi wa na confuse ba na näk bɛ tin wi̱i̱ dun yɛn nɛy tin kɔn in ji̱ kuum köö kɛn yɛn nɛy in dee thiec kɛn yɛn nɛy in dee lar bɔ yɛn bɛr ŋu. Ɛ kɛn näk nɛy tɔ. So mi lo̱k kɛn mal ɛ kɛ cit ɛ na ca deceive i̱ tëë mal lat kɛn gua̱a̱ ba nuɔ̱ɔ̱ri ja wa näk. Ɛ na tëë la ŋa̱c jɛ thil insecurity kä ji̱n kuum bi riɛt ba ŋu. Kɛ ɣöö kɛn bɛr jälkɛ ala location diɛn ööŋ mɛn wä ka Anyuak zone but cikɛ nɛy kulɛ la̱th kä sijin cikɛ gua̱a̱r dayɛ ni kɛn kulɛ block kä lo̱k kɛn mal. Kööb nɛy kulɛ tëë condition i̱ nɛy bi ja̱l bakɛ tëë la ji̱ thiec yɛn. So ba ŋu lɛl mi guic i̱ ci bi luäŋ käm nɛy ruac kɛ bɛr bakɛ duɔ̱ɔ̱pda lɛpɛ kɔn nuɔɔrä. Duundɛ ɣöö cu nɛy rɛy kɛ kɛ yɔ wä däk ni Nuäär zone kɛn däk kɛ kɛn diaal mɛni kuak kumɛ tin bi kɛn jek thi̱n mi wä nɛy wecdiɛn jek bakɛ däk mi wä ɣöö fail la wä rɔ bar. Kä ba kɔr in luk mɛ mi nɛy kɛ naŋ ni gua̱a̱r nan kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn wä Nuäär zone. So dee yɛn a lat nɔmɔ ŋut dee na wä lɛ pen lat ɔ. Riɛk ɛmɔ kɛɛliw tëë wi̱i̱dun yɛn ɛ la lat kumɛ köö cia lat dual yɛn kɛ lat. Yɛn wiaa pek wiaa jiɔ̱ɔ̱ŋ yɛ mal bia wee kä lo̱k nɛy ti mal teny lɛr kɛn jɛ kumɛ central level. Mɛn dɔ̱diɛn ŋu cia rɔ thiecä kumɛ tɛ duŋ ŋaak nuɔɔrä. Nɛmɛ lat nɛ la thuɔ̱k. Federal duŋ ŋaak nuɔɔrä a nuɔɔrä tekɛ a buɔl cie cɛ yɔ̱a̱n mac pan cie a liŋ a yiëth ŋuk cie yiëth bɛr. Why? Duŋ nuɔɔri ŋaak tɔ cu bɛr naŋ cu naŋ kä Anyuak zone wä mal lat dee kɛ yɔ̱a̱n mac. Dee ŋa̱c ciɛ mal lɔ ɛŋu kɛn bɛr yɔ̱a̱n mac. Tëë kä yɛ bɔ ɛ question mi dee yɛn thiec federal. Mi ca yɔ̱a̱t bɛr mac kä lo̱k kɛn mal. Kɛn ɣöö ba mal ba lɛl di ji̱n kum mi lo̱k ɣöö bin buɔl la puɔ̱nydɛ kä ku rɔɔd woc. Ɛ nɛy ku mal a lat ɛ kɔn kɛ ɣöö go̱o̱r nɛy ni ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p ɛn wä kä Nuäär zone bi ɣöö. Ba nɛy tin jiäk tin näk na ji̱ ŋa̱t bi ŋuɛ̈nɛ ɣöö go̱o̱r bikɛ rɔ näk kɛ ŋuɛ̈nɛ ɣöö ba woc mi cikɛ rɔ bar ba duɔ̱ɔ̱p ba nathäfu. Na yɛ jal la lɔr la. Ɛŋu cia lat nɔmɔ bɛl ba bɛl i̱ yɛ nɛy tin te kä key position kä Gambɛl. Nuɔɔri diaal ku ruac ti. Kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱ raan mi bɛl ji̱ wec. Bi ignore ba tëëk mi la ji̱k thi̱n la riɛk. Mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak la ruaacni a ji̱k i̱ bec kä la tuɔɔk bä tëë riɛk mi dee ni wec jek bä. Mi ji̱ ram mi ŋa̱r kɛ tëk nath kä ce̱t kä ca ŋa̱c. Köön ta̱a̱ gak na bi Kuoth bä gak jɛ. So ni mɛ Baibel kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn thiec ɛ gɔaa. Kä dee yɛn moc kɛ solution kɛ dee yɛn thiec mi wee cɛn bi involve ɛ neutral dee jɔɔk kɛ kɛ ji̱ neutral kɛ nɛy ti mal lo̱k cikɛ nɛy kulɛ gɛk cikɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ bä lɔk kɛ mɛn jiɛk kui̱ duɔ̱ɔ̱p. Bakɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ bakɛ clear kɔn mi ci bi luɔ̱ŋ kɛ wä bi clear. Bakɛ clear ku rɔɔd woc ku nyuur kɛ nyuur cu bɛr lɛ ɣɔr kä cu nɛy ɣɔr kɔn ɣɔr nɛy lɛp duɔ̱ɔ̱p dɔ a pa̱ny ku bi nɛy kɛ wä jiɛk nɛy lo̱k jäl jäl na dee dum. Ɛ kɛl. Ɛ nyɔk. Bɛr cikɛ tin diaal la special service tin kual ŋun kɛ kui̱ tɛɛkä. Ci kɛn kɛ destroy tin wä Nuɛr zone. Ci ɛ karaba ŋok kɛ ci Nuɛr zone cɛ bi tekɛ light, electricity. Cikɛ mathur kulɛ ben thar pam kä Mazuria. Ɛ palä kɛm kɛ kan wä ka agenda ji̱ kɛm. Cikɛ mathur ben thar pam kä Mazuria kɛ tekɛ thar pi̱i̱ni kä Itaŋ tekɛ yiër. Cikɛ mathur kɛn jɔp cikɛ 5 day kɛn kam raar kɛn dak kɛn ŋok. Ci pi̱w wä. Math kɛn pi̱w ti jiɛk na tin te raar kä thil gɔaa wä bä na wi̱i̱ kɛɛr kɛ jɛn ku kɛn lɛ gɔr mɔ na ben wi̱i̱ kɛɛr bikɛ na ben näk. Mɛn kɛn wä yiër. So kɛn facility tin tɔ̱ kɛn social service kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn la cɔal kɛ social service tin ku kum kɛ la ŋun bɛ kulɛ kam citizen as a benefit of burden, which is tax. Ba tax thop bɛ kulɛ ben la jɛn kulɛ benefit kual kam citizen. Piw, karabɛ, security la police, duel wal, duel gɔr, ŋuɔn ni kɛ kua tax thop. Mi yɛr kɛn ŋuak la yɛr kɛn facility ni tin bä kɛ Nuɛr zone. Cɛ mi bi kɛn thol bä wä central level bi thop kɛn kärɔ. Ci Nuɛr thol bä bi lɛ thop kɛ cɛ thil pi̱ ca piw ŋuɔk. Ci security kɛn cɛ lɛ cɛ Nuɛr lɔŋ gam. Ca karaba ŋuɔk. So cɛ rɛ mi bi kɛn kɛ thop thol bä bi kɛn thop nyuur Nuɛr wä nyuur nyuur yɛn ba bi rɔ ku tel wak lɛl kɛn ɛ bɔm bi rɔ lɛl thin. Kä bikɛ lɛt kɛ karaba generator bɛ gɔaa. So nɔmɔ di yɛn thiec central government ɛn ɣöö nɛy ti töl karaba ti. Kä lɛl pi̱w kä yɛr kä lo̱k ɣöö bä pi̱w. Ci na mäth pi̱w ŋo̱o̱k kɛn duɔ̱ɔ̱p pi̱i̱ni ɛ kä go̱rkɛ bakɛ jek. So mi dee lat yɛn bä yɛn nɛy in tekä key position kä ti jɔc ti ci na lɛ cäŋ röökä mɛn dualkɛ yɛ thi̱n ŋu. Kä karaba ba jek ca ŋo̱o̱k puc. Thar mathur ba jek ca ŋo̱o̱k kä thil Nuɛr dee jiɛn wëë mathur jɔk kä ŋi̱i̱c jɛ bi bin math thi̱n yɔɔk. Ɛ kɛn bɛr jɔk tɔ. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ di yɛn thiec gɔaa jɛn cɛ ɣɔn an camera la kui̱ go̱o̱rɛ di yɛn thiec mi wëë kɛn cia thiec nɛmɛ weakness dhun kä bɛ jɔɔc gɔaa bi Nuɛr bikɛ ciɛn yɛ thi̱n kɛn ti lat yɛ ti. Kɛ lath kɛ yɛ kuäärä ni kɛ bia ruac ca lath kuäärä bia nyuur ba wi̱i̱ kɔamni la symbol ti kuan naar lat jiɛk kɛ te dun. Ɛ tɛ Nuɛr tin ɣal thilɛ duɔɔp dee lat jiɛk ɛ lat jiɛk kui̱dun. Kɛ yɔ bia na jiɔ pal ko̱r bi kumɛ tɛni bi kumɛ nɔmɔ lɛn ɛ guinyɛ kumɛ kä thim guinyɛ ni luɔ̱ŋ kɛ lat nhiam kumɛ. Yɔ ca wä pal ji̱ yɛ kua wä lat bia wä thil ruac luaŋ yɛn ba yɛ wä dak bɛr ruac bɛr jiäk nhiam kumɛ ŋu ca bɛr nak mi dundun dual. Mɛ ruac kɛ jiäk nhiam kumɛ wala kɛn kumɛ a jiö thil mal kä ca kɛ nak. Why? Yɛn cikɛ yɛn nak. Cikɛ yɛn human being ci bɛr kɛ yɛn ley dɔaar. So nɔmɔ go̱o̱rɛ guic mi gɔaa. Go̱o̱rɛ guic mi gɔaa mɛn dɔ̱diɛn man di̱t mi lo̱k kɛ ruacdɛ nɛɛkɛ cɛ thi̱n a. A wä rɔɔd wi̱i̱ kɔam. Dee jiök kɛ ca ilo̱k nɛɛk ku tin kui̱ ruac kɛ thok kɛɛl kɛ ji̱ la bɛrkun. Lar kɛnɛ thilɛ mal go̱o̱r nɛy so bi ŋa mal ku lat kä kɛ ci mal bi lɔŋ a lät ni bi rɔɔd woc. Ba gat luaak ruɔ̱ɔ̱n ba ciɛ nhiam kɛ nhɔk nɛɛkɛ mal bi ram mi dɔ̱diɛn dee ben kɔr ɔmɔ bar nhɔk ɔmɔ ba ruac liŋ bɛr ba nööŋ kɛ ca ruac di lo̱k. Ci bi nyuur la kuäär kä thil ina ti nhɔk ti liŋ ruacdu wä nɛɛku mi ku kɛn ŋa̱t di destroy ni nhiamdu. Kɛn ji̱n kuäär mi gulɛ rebel kɛ mi ku nɛy ti ku kumɛ lɛ disturb ku support ti ku kumɛ challenge ti rebel ɛ ji̱ rebel wä dɔɔr. Bia Gambel ben käp ɛ ko̱r jäl kɛ yɛm. Dee larɛ. Dee mɛ guic mɛ dee duundɛ dee pɛl ɛn ku duundɛ a kac dɔɔr ci mɛ tëë dɔɔr ɔ ca ŋa̱c köö jɛn ɛ nööŋ kumɛ cɛ ŋi̱i̱c jɛn ŋi̱i̱c na kä puɔ̱ny calä. Jɛn tekɛ diɛɛl nööŋ mɛ jɛ kä South Sudan kua nööŋ bɛr kä puɔ̱ny calä bɛ bɛr ɔ kap jɛn ɛ bi ben tëë diɛɛl wä woc ɛ li̱w jiɛ Gambɛl ba Nuɛr lɔ juɔc raar ɛ bɛr tëë deny tëë nööŋ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱r kɛn ɣöö dee ka question te dee lat yɛn nɛy tin tekä kumɛ tin tekä key position ɛ ci ma kumɛ kɛ ba. Cäŋ mi ruac na social media, te ruac social media cɛ na bi luäk ram mi thil position kä Ethiopia ca riɛl bi liŋ ji̱ Ethiopia. Lar kɛn jɛ kɛn ɛ ruac baŋ ji̱ social media mi nyuɔ̱n ɣöö ruac ni social media kɔn ɛ ti dee nɛy kulɛ com ni yɛn nɛy kula figure, political figures bia rɔ kulɛ jiɛc kɛ tin cia niŋ tin la lat community kɛ bia kulɛ present. Nhiam guami bi kum bɛ kulɛ dual kɛ mi wee kä päl bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bocdun cɛ bi silent ba liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ba kum ba moc kɛ duer kum Ethiopia ba mɛ lät ɛmɛ ba jek. Kɛn thilɛ mi lät ɛ kä bɛ lät. Ko lat ɛn ɣöö dee ram lo̱k mal dee go̱rɛ bɛ jek dee jam nhɔk mal kɛ buɔ̱m. Ɛ cäŋ ci ɣöö bɛ nööŋ dee ji̱ bɛ ben te kathar ma dee warɛgɛ yuɔr piny dee lar yɛn bɛr mi lo̱k yɛn ɣöö lɛl yɛn mal ɛ wuɔc ɛ ro̱dun kä ŋa̱t kä duɔɔp in wä kɛ nuɔɔrä kä Nuäär zone. Mi lo̱k yɛn ɛ ba yɛ päl kɛ nuɔɔrä bia nyieny mɛni mi cikɛ duɔɔpdiɛn clear bi kɛn ba puɔ̱nyni cu lat la bi teni kɛn thi̱n ba moc police nuɔɔrä bikɛ nyuur kä ciɛk puɔ̱nyni bi kɛn gua̱a̱ndan pua̱t kɛ ɣɔk. Yɔ mi cia lɔ̱ŋ kɛ kɛn ɛ ko̱r ɛ mi go̱o̱r yɛ bia te wi̱i̱ kiɛɛr kɛ ɣöö lo̱k yɛn mal. Ca pal yɛn gua̱a̱ mëëdan ci a nyuak zone lɛl jɛ la ɛ city mi kam ŋɛn ɛ raar jiɛ Gambɛl. Mi cɛ lɛ ben ɣöö ca pal yɛ bä cɛ gɔaa kɛ ɣöö i̱ tin yɛn thi̱n cia lɛ yar ɛn tamɛ lɛl yɛn a näk. So dee lar kɛ dee nuɔɔri use ala dee mi bi ram mi la threat kä Gambɛl bi kɛn ɛ gam. Bi ku kumɛ dee threat kä Gambɛl. Why? Ɛŋu cɛ lɛl? So in all those things, kä my analyzation, bɛ lat yɛ jɔc, lam mɛ mi ca analyze ɔn tamɛ kumɛ buny kɛn mɛ tëë duɔ̱ɔ̱r mi la̱tɛ. Kö nakä mɛni kɛn Highlander tin lɛt kä la ta̱a̱ jiaar kä Gambɛl la nakä ɛn tamɛ buny. Run diaal tin nakä ni ji̱ Gambɛl. Ci ma nɛy tin tɔt la ɣɛ raan ci nɛy ti ca na kɔn näk kɛ nɛy nɛy rɛ waram kɛl ti mia näk ji̱ thɔr biɛl. Ɛnɔ ti nɛy ti nakä ni kui̱ yiër naan a bär. Kä buny. Kä i̱ kɛn kɛ lat ɛŋu? Ɣöö buny nhɔk kɛn bär kɛ ɣöö bär kɔk kɛn lɛɛr. Ɛ lan ɣöö dee teni bär ɛ Gambɛl bä option tekɛ. Kɛ ɣöö dee kɛ lɛn Gambɛl dee kɛn ɣöö lɔ kɔk bär kɛɛliw dee kɛ bär cu chase out dee kɛn kɛ juɔc raar dee lɛn duɔth la duundiɛn. But Nuäärä lo̱k kɛn ɣöö kɔk kɛn lɛn kä Nuäärä bum kɛ. Kɛ ɣöö mi wa ŋuɔk jɛ kɛ buny ɛn ɣöö ba juɔc kɛ buɔ̱m kä ɛ lɛndiɛn. So dee nöŋ ni ɣöö dee Gambɛl dee te ko̱r mi di̱i̱t kä dee question mi a thi̱n mi a piny dee rɔɔdɛ kap nhial ciɛŋ kɛl kä ji̱ South Sudan. So nɔmɔ dual buny kɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɛn fatharu la dee kɛn tiap. Ku kɛl ɛ go̱r ɣöö bikɛ na näk ɛ mɛɛth ɛn ɣöö kɛ bɛr. Bi bɛr na näk bikɛ i̱ yɔ bikɛ na ben jiök ɛ ma lat kɛ ba na nyɔ näk ɛ bɛr. Ci kɛn mɛ lät bɛr ɛmɔ i̱ yɔ mi ci Nuäärä duɔl lat ɛ jɛn bia mi di̱i̱t. Guic ɛ revenge mɛ te lat kɛn revenge in ca, revenge ca bar näk tëë police a näk pal kɛ nɛy tëë ca näk kɛ Nuäärä. Tëë kual näk ni dɛɛrɛ tëë tuɔk näk nath kɛ nɛy tëë näk ji̱ thɔr biɛl ni ciaŋ. Raan ɛ cäŋ gat mi tɔt ɛ cäŋ ram mi dɔaŋ mi ci thil mi lätɛ. Gɔaan ɣöö dee näk ca live dee thiec ŋu dee lat ni police kɛn mi puɔ̱ny cɛn mi näk naan ni ciaŋ Gambɛl kɛ corruption. So nɔmɔ duɔɔr thi̱n go̱o̱r jɛ dee yɛn thiec ɛn ɣöö a dhac. Ɛ cäŋ kɔ PhD kua päl kɛn ɣöö raan ŋa̱t kä kua ordinary people cɛ gaat tëë nakä. Dee thiec ji̱n ɛ gaat tëë tiɛn tëë nakä. Cir mi leny a dhac dee thiec kɛ cäŋ gat tɔt cäŋ a dɔaŋ mi di̱i̱t mi dɔŋ ci li̱w leny a dhac. Gɔaa ni ɣöö dee tëk ni a dhac kä tëkdɛ. Dee thiec in guany dee a lar kuɛn raan tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä tëëkɛ mi kɛn Kuoth jek li̱w. Right to life ɛ jɛn the first right kä every constitution in the world. Why? Kä jɛn guan ku all the right lɛ emanate thi̱n ku lɛ bä raar ji̱i̱dɛ. So thil ram dee tëkdɛ bath i̱ köö thilɛ position mi gɔaa. Kä mi ŋäc kɛn ɛnɔ ca narration. Ɛ la kɛn ŋa̱t ci kɛn dee narrate ni ŋa̱t ba bi lat ni jɛn ŋa̱t dee jɛ lat kɛ mɔ ti a dhac, ti a dhac kä ca nɛy na näk, ca gaat näk, ca mɛn näk dee dum ni ca ŋa̱t tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bä köö bit yɛn. You are just keeping silent. Gul yɛn wi̱dun piny. Thilɛ waŋdun nɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛn bia ku lät kä na kuɔl aŋu. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi wee te ti bi kɔn yar bikɛ kɛn yɛn nɛy tin la̱a̱t kiɛn dee lat. So nɔmɔ guiɛ jɛ jɛn mi la na analyze la bɛ buny ti tekɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ bɛr. Kɛ ɣöö tëë ka̱a̱th ti bä lat yɛ. Ala ka̱th nhiam duŋ Nuääri jɔp ka̱a̱r rɔpɔ tɔ Nuääri rɔ dee go̱r ba jek dee kua̱r yan dee kuäär war dakä a buɔl ɔmi Nuääri dee yieen dee go̱r ram jɔp ka̱a̱r rɔpɔ go̱r ɛ bi jek. Kɛ ɣöö nyieny yɛn kɛ bɛr mu lɛl jɔp ka̱a̱r rɔpɔ mi wek kä ŋa̱t mi wek yieen Anyuak mi duŋ kumɛ. Ram jɔp ma thurɔ dee go̱r ba jek. Dee kuäär i̱ täŋ mi ɛ Nuäär dee yieen dee jiök go̱r ram jɔp ma thurɔ kɛ ɣöö bɛr kä yɛ kɛn päl. Kä duŋ a Nuäärä tëë pɛth ŋa̱t pan tëë pɛth gui̱ny pan i̱ cua na naŋ i̱ cua pɛth kɛn central kumɛ mi central government i̱ cua na naŋ kui̱c mi dee kɛn Nuäärä yɔal mac. Ɛŋu ci kɛn ɣä lät kä bɛr? Kä bɛr cikɛ jɔɔc teny ɛn ɣöö kɛ criminals kɛ terrorists kɛ rebel. Kɛ ɣöö kɛn lat ni ɣä piny ni kɛn ɣöö bi kɔr mat a fan ŋa̱t Oromia kɛ bi kɔr mat ŋa̱t bi kɔr mat Amara ni. Banɛ kum mi Rom ni kɛ Nuäär ba joc, ba threat, ba joc raar. Ci kɛn a lat tɛny ji̱ social media, a wa̱a̱ ɛŋu ci bäny cɛ hakɔ. Ɣöö ŋäc kɛn tëëkɛ diɛl mi latkɛ. Diɛl kɛn dee ben kɛ South Sudan. Yio̱w ti a ka̱m bɛr tɔ, dɔ̱ dee ni gup kua̱r federal. Diɛl kɛn dee ben ko kɛn Highlander tin te ŋa̱t go̱o̱r kɛn ɣöö pɛl kɛ ro̱o̱diɛn bi ɛ Gambel bi kɛn muɔ̱n kɛ kɔk ɛ bɛr. Bi kɛn yo̱ ka̱n cɛ kɛ la duniɛn bi kɛn bɛr cu jɔc dɔɔr ɣöö bɛr thilɛ ko̱r. Mi ciɛ ŋuan wi̱c cɛ mɛ yikɛ kui̱ yiëër ɣɛl i̱ kɛn yo̱ kɔk ɛ bɛr ɛn ta̱mɛ cikɛ kui̱ bɛr ɣɛl i̱ kɛn kɔk la mac ruɔm ni pur kɛn ɛ jɛn wa kɔk mɛ ro̱l ca kɔk ɛ bar mëëdan wut yal ŋa̱t ɛmɛ. Umɔt Ujul. Wala cɔal iŋu, cɔal i̱, sorry, Umɔt Ubɔŋ. Mëë lɛt kɛn gɔaa nɛr yɛr kɛl jɛn i̱ kɔk gua̱a̱m kɛl i̱ wänä ka kul i̱ cay. Wänä kä Pagak cɛ kök investor. So jɛn go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱p bɛr bɛ lɔɔk gɔaa kɛ ɣöö bar pekɛ yio̱w tin bɛ cɛ lɛn cɛ go̱r. Dee kɛn kɔk mun Gambɛl ɣɛl i̱ ma dee bɛr ben tini ki itaŋ. Dee kɛn bɛr cu joc ci Gambɛl dhiac kɛ kök muɔ̱ɔ̱n yɔc bar wee lɛl mɛmɛ dee kɛn kumɛ dee kɛn riɛny bä ji̱ kumɛ. Cɛ thuɔ̱k ciɛŋ kɛl ku bɛr la wee mi̱i̱rkɛ dee cu ben ko̱r dee bɛr cu käp rup dee kɛ joc. Dee mun lɔ duɔth la mun boc. Nɔmɔ nhɔk kɛn bɛr kɛ jɛ cäŋ mi lät bɛr ti jiäk. Kɛ ŋäc kɛn dee kɛn lɔ jiäk. Bɛr thilɛ mi ŋäc kɛn ɛ ɛn kɛl kɛ nɛy ti thil duɔ thil mi ŋäc kɛn ɛ cäŋ mɛ ku raan ruac ɛ ŋuamɛ ɛn bar. So mi ji̱n bar ji̱n dɔaar ɛn di̱i̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ram ci luäk la bɛr mëë kua genocide mëëdan. Ɛ buny. Luäk ɛ nuɔɔrä bɛr tëë ci kul duɔth la kuay kä Gambɛl. Cua kul cuɔn ɛ duël i̱ nuɔɔrä. Jal ɛ wa miɛth kuän ɛ nuɔɔrä ba lar ɛ nuɔɔrä nɔ bikɛ jal ram ca gar kɛɛl. Kä nuɔɔrä ni kulɛ kɛc yɛ ku genocide la kap cuɔ̱ŋ. Cu bäny kulɛ jiök mi wi̱i̱ ŋot la lɛl ŋa̱t bä ma ja yɔ̱a̱t kɛn tɛ̈ bol kɛn. Cu bäny kulɛ cuɔ̱ŋ. Cu ko̱r cu genocide kulɛ kap cuɔ̱ŋ. Ca dee guur la thil bar dee tɛ̱ŋ guam ɔ tɛm mi dee ruac ɛ citizen kä ŋa̱t. Kä i̱ kɛn par wi̱ny tam. Ca kä moc yio̱w ja̱a̱ŋ bikɛ kɔn bi näk. Kɛ yio̱w dee a ka̱m ram baŋ mi thil luɔt ram wa jur kɛ ram ci kɔn näk mi ci kɔn luäk kɛ tëkdu ɛ tëkdu kɛn kä ba i̱ wä jɔrä kɛ yio̱w wä näk kä bi nhɔk. So kɛ nɛy ti ma pinin thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi ŋäc kɛn kä kɔk kɛn mun ku kɛn lɛ kɛ buny mun mɛ go̱o̱r kɛn mɔ gɔaa ŋu lɛl kɛn kɔk. Mɛ lɛl kɛn gɔɔc ni ɣöö Gambɛl gɔaa mɔ bi na riɛn thi̱n mun ɛ munda ŋu lɛl kɛn kök ni ɛ na kɛ yio̱w. Tëë mun ɛ go̱o̱r kɛn thilɛ mun ɛ ɛŋ kɛl. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ca jur ɛ yio̱w Salva Kiir Mayardit ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ mun nuɔ̱ɔ̱r mi kɛn lɔ jek dee kɛn lɔ kɛ buny. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ti dee yɛn a kap nhial dee yɛn mɛn te bäny dee yɛn a ŋa̱c yɛn ɣöö bäny lot ni ŋu ɛŋu go̱o̱r ɛŋu. Ala let me tell you my people, yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ ti lät ti kä Gambɛl. Nuɔ̱ɔ̱rɛ nation ŋa̱c jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw wec ro̱l mi country mi cɛ Ethiopia. Ala kɛn ɛ Gambɛl wänɛ kɛ bɛ tiw ɛ wec mi cɛ ni kɛ Ethiopia. Mi dee tekɛ region ni ŋuan. Ɛ yɛn mɛp da̱a̱n nɛn mɛn a käm raar rɔl nath kä ca Gambɛl gul ŋɔk raar thi̱n. Cua cɛɛr dɔ̱r dee ti ram dee kɔn puɔt kɛ ko̱r dee ben ɛ bɛ nuɛɛr luaŋ ɛ däk kɛɛliw guam ɔ bɛ woc ɛ bɛ kɛ thuk kɛ lɛn thilɛ ɛ kac cäŋ jälɛ riath nhial tëëdi. Daa mi di̱i̱t ko̱n näk tuay kɛ mi di̱i̱t ɛ nɔmɔ tekɛ ko̱r kɛ ji̱. Ko̱r mi te thi̱n ɛ gua̱a̱ bɛr ɛ jɛn ku ko̱r la nööŋ bɛ tëë ni ram bi raan ɛ tɛɛ dee na pɛl te dee kɔn ɣɔr ɛ täm. Mi ca ŋa̱c Ethiopia i̱ ben riath nhial ko̱ tëëkɛ ti cop näk ɛ kɔn dee wec mi dɔ̱diɛn mi tëë kuak mi tekɛ tɛrkɛ Ethiopia ni wän dee kɔn luäk ɛ kuak dee kɔn luäk ɛ ko̱r. Dee ko̱r di̱t tɛɛ dee wi̱cdiɛn yic kɛn bunyit. Mi dɔ̱ lät kɛn ɛ dɔ̱ tëë mi dee dual kɛ naak kɛ. Mɛn dɔ̱diɛn mi bäkɛ ground force ci kɛn nuɔ̱ɔ̱r dee min joc kɛn ɛn buɔ̱ny. Dee kɛ luɔ̱c ni jɔk. Dee bi wän ɛ guay ben a thi̱n mɛn kualɛ lat yɛn nɔmɔ ɣöö yɛn cua dual kɛ thiecni ŋɔaani. Thiecɛ kɛ. Ɛ buɔ̱ny guic mɛ guic mɔ kɛn cɛ guic ɛn ɣöö cɛ gɔaan ɣöö bikɛ tɛɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ lɛt ala kum. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r in tamɛ cikɛ lɛl a tuɔ̱ɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r kua tuɔ̱ɔ̱ŋ ni ɣä duɔ̱ɔ̱r la raan mɛ nak ɛ walɛ bi na wee nyuur na ba jiö mal a thi̱n bikɛ nyuur ba raan mi nyɔk näk kɛ kä yar kɛ pathil tin wä nuɔ̱ɔ̱r zone. Cɛ mɛ a karab ŋuɔk. So nɔmɔ go̱o̱r jɛ bia ruac gɔaa. Mi wee te ti wä te diw thi̱n ba bɛl pa̱nykun kɛ dual jɛn. Ram mi dual dual rɔ woc kä kɔm. Cu te kä kɔm kä dual i̱ bi na kulɛ wä näk kɛ ɣɛɛth ɣɛɛth kɛ ji̱ jiac kä thilɛ mi lätdi. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ woc rɔɔdun a te nɛy ti gaat ti la raan duɔ̱ɔ̱r lat la nuɔ̱ɔ̱r. So bikɛ nɛmɛ bi kɛn dhil lat buɔ̱ny bi buɔ̱ny bɛ rɔ moc gua̱a̱th. Kɛn ɛ neutral ba jiök kä jɛn köö ci mal ci lat cɛ kɔn dhal mɛ kɔn bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca rɛ jak mɛ pastor ina dhal. Nɛy kui̱ lat kɛ bɛr bɛr ŋuɔ lɔcdiɛn kɛn ni thuɔ̱k bakɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn wä nuɔ̱ɔ̱r zone köö cakɛ bi lat ni wä bakɛ lɛ wä bɛr ar köö ni mi ɛ duni bɛ lɛ cɛ dɛp. Duɔ̱ɔ̱p wä nuɔ̱ɔ̱r zone bakɛ lɛp. Bɛ dhil jal iruun ɛ wä bɛ te mi lät kɛn ɛ nyɔk kä ŋa̱t kä duɔɔp ɛ wä kä airport kɛ ɣöö la nɛɛk nɛɛk kɛ wä kä Addis kɛ jɛ bakɛ bɛ nyɔk clean ɛ duɔɔp airport. But kɛ nhiam nɛy lät duɔɔp a buɔl. Bia dhil lat ɛnɔnɔ bia jiɔk kä go̱o̱k mi ci lar lät nɛy duɔɔp a buɔl thilɛ mi ba luɔth. Infrastructure kiɛn diaal ba yar ba däk. Mi wä kärɛ wä bar wä thil resistant. Kuɛ jɔɔc ci kɛn mal gɔr ko̱r kɛn destruction yɔ wä nɛ juɔc kɛ däk nyin kɔ. Kä wardan kɔ. So dee cu lat kɛ bɛr mɛ go̱o̱r kɛn. Ɛ kɛn ɛ agenda rɛwdɛ. Ɛ la ram mi te kui̱ gua̱n tɛɛr ɛ dɔar. Yɛn ɛ diaal an ya guiy in gua̱a̱m mi ɣɔr yɛn ja̱a̱ŋ kä ɣɔr yɛn kɛ ram mi bar la jɛn ji̱n dɔar in di̱i̱t in thilɛ mi ŋäc yɛn kɛl lan ɛ ci ben kä nuɔ̱ɔ̱r mɛ riɛk mi di̱i̱t mi kɛn kɔn mi nɛn. Nɛmɛ ɛ ko̱r mi ca lɛ la kɔn te kɔn ji̱ göl in tɛ̱̈ɛ̱̈ ca kɔn göl. Ca kɔn göl rɛc. Ɛ la göl göl kɔn rɛc. Raan kɛɛliw mi ca ilok. Mi ca ilok i̱ waŋ na nɛn cɛ thiak ji̱ ca ilok nɛ diaal. Mi ji̱ ram pɛl la nyuur bi rɔ thiec kä ɣän ɛŋu lo̱k ɣän nɛ diaal nɔnɔ mɔ. Mi lo̱k ɣän nɛ diaal lan wee la raan duɔr bä jiɛɛk. Ɛ kui̱ ɛ kɔn rɔ a car ni kɛ nɛn kulɛ jiɛɛk ni puɔ̱nydä bi rɔ guic ni kɛ nɛn bi nhiamdu guic. Ɛ puɔ̱nydä te mi jiɛɛk mi lo̱k ɛmɔ kiɛ ruac ɛ latɛ. Kɛ ji̱n ɛn la kueth in na cɛ dee cua thil ram kɛl mi dɔl tök mi lar ɛ ga ŋa̱k ga gua̱n kueth kɛ bi yɛ la muɔ̱ŋ bɛ ilɛ nhɔk. Mi ca ilok ɛ nɛ diaal la rɔ a thiec bi nyuur ji̱n kä rɔ a personal. Ɛn ɛŋu lo̱k ɛ ɛŋu ca lɛl ɔ mi ci jek ɛn ɣöö gua̱n lo̱k cuŋ kiɛ lo̱k ji̱ kɛ ɣöö bumi. Bi cu lar ɛn ɣöö kɛ ɣöö bumi cɛ Kuoth ɛ cɛ rɔ dee ja yak. Bɛ rɔ dhil defend kɛ jɛ käm Kuoth ɛ ni kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ ba yak cɛ kɛl. An tɛ̈ɛ̈ bä kɛ nyuur la puɔ̱nydɛ bä rɔ defend. So ci nuɔ̱ɔ̱ri nyuur. Especially yɛn nɛy ti kut te kui̱ gua̱n tɛ̈rɛ ta̱m. Ci raan nyuur lɔcdɛ bi lar min kua lo̱k do̱r cɔal nuɔ̱ɔ̱r ko̱n tɛ̈ jɛn ɛ. Kui̱ mɛ ca bɛr min moc kä Ethiopia mëë lan a lät yɛn imual mëë ci rɛ kɛ yɔ̱ŋ gual an ci rɛ kɛ kɛn tuaar mi wiee wi̱i̱ jiath mi thil tuaar ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ya jiök mɛ la̱t kɛ mɛ wuni. Nɛmɛ ɛ politic mi nanan. Ala duŋ bärɛ mɛ mi ci bɛr ɣɔth kɛ jɛ nɛnɛ mɛ bɛr ti ci duŋ muɔ̱ɔ̱n ɔ kɛn kɛn mɛ lat mɛ kun a tëë. Ci kɛn min jiac nhial köö ci kɔn te ko̱r kɛ Salva Kiir Mayardit. Inɔ ca ben jiac nhial köö IO kɛn ta̱a̱ŋ kua IO lɛ ben dissolve. IO kua ŋui̱ bi cu thil faat mi cal nuɔɔr mi te raar mi te dɔɔr bi nɛy diaal ben piny kum bi kum na wä ben cieŋ jiɛk ci mɛn ku can li̱w kɛ buath mɛ pa̱ny ja̱a̱n ci kuak thuuk. Ca bɛr jur. Ca jɛp ɛ nööŋ kɔn. Ca kɔn nööŋ Uganda. Ca Russia wä nööŋ ni kä Europe. Ca kɔn nööŋ jalap kä Asia. Jalap kä ŋa̱t kä North Africa, Egyptian te liŋ yɛn ɛ la kɛn ɛ bä ko̱o̱r. Ɛŋu göl kɛ kɔn rɛy kä ɛŋu ca, ɛŋu dee cu jiääk kɔn lɔ̱ŋ. Mɛ dee kɔn nyuaak kɛn juɔɔr diaal tɔ. Thilɛ duɔɔr cäŋ kɛl. Lo̱kɛ ni ɣöö nuɔɔri bumkɛ, nuɔɔri ŋuankɛ, wä population diɛl mi rɛɛ bɛ rɔɔdɛ cäŋ kɛl bikɛ a tekɛ country mi bi bɛ raar la country mi te ni nuɔɔri thi̱n kä ro̱o̱diɛn ci mi a ro̱o̱ nath ca mɛpdɛ ka̱m raar. Cɛ ku thuŋ duut rɛy in tämɛ la ca wec cäŋ kɛl bɛ bɛ raar ro̱o̱ nath kɛ ci kɔn bi liŋ kɛ ja̱a̱ŋ mɛ dɔ̱ŋ. Ben raar ro̱o̱ nath la ca country. Kä wi̱i̱ tin thieekä jɛ kɛn diaal thilɛ wec bi wuth kɛ ko̱r. Bɛ kuak luaŋ ga̱ŋ kɛ buɔ̱m kɛn ruac. Nɔmɔ nyier jɛ ɛ dör in kɔ̱kiɛn. Tin bi lɔ thia̱a̱c ji̱ dör. Köön bɛr mi wä kɔn jiɛɛn wä kɔn tekɛ ro̱l na mi kɔn tekɛ country dan göl kɛn tamɛ dee lɔ joc ɛ buny. Dee ka landless. Dee dunia däk ji̱ buny mɛn ji̱ mac jaŋ gɛrɛ däk ji̱ buny cik a wä rom ni. Dee culture ɛn bath dee kɛ lɛl. Palɛn wi̱i̱ lɛt kɛn ɛ baŋ ni mɛ. Dee a thil cap köö ci kɛn buny dee luɔ̱ŋ political. Yɔ dee kɛn wä politic dee cuɔn warɛgak ni kiɛn piny. Dee wä ɛ ko̱r dee leny kɛ population dee juɔc. Dee riaw ni ji̱ nath ɔŋ guam dee tha̱a̱ŋ ni wä Kenya kä luɔ̱ɔ̱kiɛn te thui̱n mi. Dee lɔ dhiac la baŋ. Nɔmɔ nyier yɛ kɔn. Ɛ kɔn family mi tëë la ɣöö lɛndan ɛ mɛp kɛl mi continuous mɛp mi thil nɛy ti ci kamdan ŋuɔk kä bum kɛɛliw. Mi ci ɣɔn kui̱ mi la jek ci rɛ kui̱ mi. Ci jur luaŋ kɛ dee tëë kui̱ mi dee luaŋ ba ɣam rɛc. Mɛ dɔ̱diɛn ɛ ja̱ŋ ɛ kula mɛ dunia nɛy ti kula tekɛ ŋa̱t ɛmɛ, ti kula te ja̱a̱n ti. Ɛ jɛn ci rɔ rial kɛ lɛl ɛ juɔ̱ɔ̱r diaal tekɛ yio̱w South Sudan inak ɛ nuɔɔri ɛ nuɔɔri thuɔ̱k. Mɛn kuay ɛ lar kɛ jɛ yɛn kɛ yɛn dɔaar. Ɛ la ji̱n ci rɔ a thiec kɛ wɛɛr mi ca nuɔɔri ku thuk ɛ kɛn juɔ̱ɔ̱r diaal ɛ a wä lel kä mɔ car jɛ dee lɔ tek dee lɔ päl. Ca Nuäär diaal wä thuk Nuäär ɛ kut duɔl lo̱k ɛ ci na bä te piny ja̱ŋkä. Ca wä thuk in diaal ɛ cɛt ɛ ben kä Nuäär ɣöl buny ji̱n puɔ̱nydu di lɔ tëk. Lɔ ji̱ di lɔ man kɔɔr kɛ lar jɛ mɛn ci nɛy tɔk thuɔk ɛ kuan nɛy köök lo̱k kɔn mi cual Nuäär kuan nɛy ti kuan kɛ näk. Di lɔ näk kä mi lät mi bi näk ruun. Ku ji̱ la ram pɛl di mɛn kuay lɛ cɔl kɛ jɛ kɛ yɛn ɛn ram mɛt kɛ ram mi gua̱n tɛɛr kɛ liw kɛ ɛn ta̱a̱ mɛ dua̱r mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ji̱ tɛɛr riɛk ni ri rɔ mat kɛ ɣöö Nuäärɛ kɛ kua disappear wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ji̱n dua̱r. Ɛ ji̱n dua̱r. Ɛnɔ ɛ cäŋ bi car ɛn ɣöö ti kɛ PhD, ɛ ji̱n ŋu, ɛ ji̱n fanan, ɛ ji̱n whatever. So ti ka IQ about your talent, but you are mad enough. Ɛ ji̱n dua̱r mi rɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mɛt kɛ nɛy ti kul tekɛ ɣöö Nuääri kɛ thuɔ̱k kɛ ji̱ Nuäär. Cɔŋ bul ɛ kɛɛl kɛ luäk kɛ support kä cäŋ kɛɛl ba inä. Raan mi ci liŋ ji̱ nak ni la raa kual. Bi rɔ woc. But mi lar ji̱ ɣöö ba inä kɛ ɣöö ji̱ Nuäär kä cɔŋ kɛ nɛy ti kɛɛl. So jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱n, you are very mad, stupid indeed. Inɔ. Ɛn dee lat yɛn ɣöö yɛn plus nɛy ti kɔn te na thi̱n guiɛ jɛ. Ti nɛy ti, kɛ nɛy ti te kä Ethiopia tin kulɛ wä bɛr kɛ wä. Wä bɛr la lɛr tin ci Nuäärä kɛ rial kɛ wä bɛr jiö tin mɛ ram kɛl dɔ̱ ɛ kuäär nyɛ bɛr. I̱ wee köö ɛ kuäär nyɛ bɛr. Inɔ. Kä bɛr na kɛn na baŋ thil mi go̱o̱r Nuäärɛ kä kɛ. Wä yam rɔ kä mi ci ja̱a̱ŋ thɔl. Ja̱a̱ŋ te cikɛ nyuur la yik a guiɛ cikɛ thil luɔt. Mi juɔ̱ɔ̱r diaal rɔ woc mi wä na mi war na rɔ diɛn bi tɛɛr woc dɔ̱ bi juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ram mi wä dhɔr in kä i̱ dee ci thil yio̱w. Ci ja̱ŋ bɛ dun bɛ yath mual piny nhiam Nuäärɛ kɛn kuäär mi jɛn kuäär go̱r kä bi kɛn ŋa̱c mi wä kɛn wä tur kä ci na jiɛn yiëëdiɛn ba juɔ̱ɔ̱c in diaal ba naŋ ni kä ti cat. Bɛ ɣɔɔkiɛn diaal bɛ pec kä bɛ nɛɛkiɛn näk bɛ destruction di̱i̱t bɛ lath ji̱ ŋa̱t kɛ köö pɛl kɛ bikɛ mal surrender bikɛ kum thok. Bi kɛn self jiök i̱ ci kɔn thil buɔm mi di̱i̱t Nuäär thil tet te ko̱o̱r. Ci kɔn ko̱o̱r Nuäär bi lɔŋ election lat kɛ ba kuäär ka̱m kɛ. Köö bikɛ kɔn pɛl kɛ Nuäär thok bi kɛn lɛl kɔn. Jɛn bia mi gɔaa. Inɔnɔ. Yɛn ɛ ti ji̱ bär ti. Yɛn wä lɛ thop yɛn malumat käm yɛn bär a cɛɛl ɛ liŋ ti gar mia ci ciöt ɛ rueecni. Wa ti kɛɛl kɛ bär kä pay däman näk kɛ bär. Ku ji̱ la duar mi dee kulɛ cɔl i̱di. Ɛ cäŋ duar lɛɛk ɛn jäl in kuany pec thɔl i̱ cɛ i̱ leny kɛ pɛl. Ram nɛy di dämuɔn näk. Ji̱n ji̱ ram dee te ni nhiam mi ko̱r ku tuɔɔk di ku nhɔk. Cäŋ ji̱ lɛɛt kumɛ köör lia̱a̱ tëë dɛɛk kɛ la̱t. Cäŋ ni kɛ liŋ li̱n bo̱o̱r ti. Mi ca raandiɛn näk kɛn gua̱a̱th ram a go̱o̱r näk ala kɛn a go̱o̱r bi kɛn a jek. Ba go̱o̱r kɛ ji̱ piɛth kä ba dee jak. Ba go̱o̱r ba näk ba bɛc di jek ba ri bɛc mi la̱t. Köör cɛ bi kulɛ nyɔk. Kɛ lɛn. Ji̱ ram mi ca dämuɔɔr kul näk mi kul jal kɛ ni näk dämuɔɔr ku support. Ku la ram pɛli. Kɛ dämuɔɔr tëë gɔl guic gaat kɛ can cikɛ can atäm tekɛ nyuur i̱ gua̱ndiɛ li̱w. Dɔ̱ ca i̱ ka̱m ciek dämuɔɔr mi ji̱ ram thuɔ̱k. Kä ciɛ dee ka̱n i̱ wän kɛ ciɛ lɔl ɛn ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek dämuɔɔr a condition kɛ i̱ dämuɔɔr li̱w. Ci dee kɛ bɛc ni ɛ ciek dämaar a ka̱n i̱ la ciekdä. Riɛk. Kɛ dämuɔɔr bi nyuur i̱ nyuur ɛ kɛn ciekdä bi nyuur i̱ nyuur yɛn ɛ gɔl. Bia ri wi̱c la kɔn ji̱k kɔn gaat ŋak. Mi ci raan a bath cueecdu la cueecdu a liɛc bi jek thilɛ ram. Kä wi̱i̱ kɛ ram ci bath du nyuur nhiam lɛ la wi̱i̱ kul naŋ ni kɛn lɛr tin dee na kul luäk. Ji̱ ram mɔ dee cɔl di duar mi di̱i̱t mi thil ŋa̱t di mɛn kual lar wä yɛn nɛy ti mɛt kɛ ŋa̱t di. Kɛ ri̱w dun yɛn diaal nɛy di wä ja̱a̱n kɛ nɛy di a wat kɛ näk kɛ ja̱a̱n. La jiäk raan tëë ram ya gua̱n näk kɛ ram ya ci man diaal thuk kɛ ram ya gaat kɛ näk bä ko̱r i̱ daal bä loc in jɔk bä wëë ja̱a̱n kä i̱ gaat kɛ ria̱r jɛn baaŋ la rɛy mi thä gaat. Kol tuɔk ni gɔl dɔ̱diɛn. Wëë nyuur kut ja̱a̱n wëë kɛ la̱t kä wëë nööŋ malumat bëë kä kɛɛl bɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ näk kä jɛ la gua̱n tɛɛr in di̱i̱t in dee kul te nhiam nɛy den gul gɔaa tin thil ram ca näk kɛ gua̱ndiɛn tin lo̱k ni ɣöö nak na in general kɛn gul te raar rɔ. Tin lo̱k mi la̱t kɛ mɛ ja̱a̱n. Nɛy diaal ya lät kä ti jiɛk diaal ka ja̱a̱n pɛr ɣöö nɛy diaal nɛɛkiɛn näk kɛ bɛr bä kɛn ti jiɛ bɛr ɔn tam. Kɔn mi lat kɔn ɣöö te nak riɛm kɛ bɛr kɔn ji̱ Kɛnya ti ŋa̱t dee min kɛ nɛy te ka̱a̱th bɛ thil ciɛ muɔɔr dɔɔŋ ti bar thilɛ jɛ dakɔ ci kɔr kuɛn ɣä. Kä ni pany bär tin kut te thi̱n te la bär la ŋot gua̱n bar kä ŋot man bar kä ŋot kä mɛ la kɛn ben in gua̱a̱ guic kɔn kueth kɛn nɛy ti thuɔɔk ŋäc yɛ mɛ lat kɛ mɛ wä jiök gi̱i̱l wä kɛn bär. I̱ wa yio̱w ni ɣän Salva Kiir Mayardit ba ko̱r Salva mi ci dhal kɛ riɛm nhial kɛ ba ben tɛr nɛy ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n kɛ la̱ny ni thil ko̱r wän. I̱ yɛ biɛr. So kuethkɛ jiök kɛn wä jiök gi̱i̱l wä ci nɛy nöŋ riɛk kɛ wä ci dhɔr a ci ben da̱k kä thil mun bi wä ka̱m nɛy. Dee kua yɛn nɛy ti. Dɔɔk guur dɔɔŋ muɔ dɔɔŋ ŋutdu ti ci lɛɛl wal ca ilɛ gar bä ca guur gar ca ŋut lɛl kɛn ji̱n ciek ca ilɛ kuɛn bä nuɔɔri ci lɛ dap ca muɔ lɛ kuɛn. I̱ kuul bi lɛl cam nɛ ɛn bar. Bɛr näk na ɛ cäŋ kui̱ ji̱n ɛ bar dee kɛn i̱ thuɔk lar ci dee jiön lät ci dee wen ɛ lät kɔn mɛ jiɛk. Cuanɛ na näk baŋ ni thim ɛ go̱o̱r kɛn ɛ kɔn kä i̱ kɔn ko̱r yɛn wä bi luaŋ. Ci dee lar raan mi ci ko̱r ran luaŋ ci ra pɛlɛ piny. Ala minority tribe la ra pɛlɛ piny jɛn go̱o̱r kumɛ jɛ mɔ cien tam mi nyuur kɛ ci kɛ nuɔ̱ɔ̱r na ku nuɔ̱ɔ̱r lɛ jiɛc wa kä wa nak. Dee kumɛ Ethiopia dee involve. Dee nuɔ̱ɔ̱r na ku majority. Cɛ dee ta̱a̱ gan. Ala gaat ku ji̱ raan gat a di̱n jɛn jɛ la ti guic dee mɔ lɔŋ. Mi lat a gaat tiɛn ni jiɛk lɔcdɔ a jiɛk lɔŋ la nhɔk ni lat ni jiɛk kɛ di̱t. Yɔ bɛ a loc ɛmɛ bi raan kɛ bɛ duɔc. Bɛr lät kɛn na jiɛk thim jiɛk a lät ɛn kɛl kɛ ji̱n ji̱ ram ciek kiɛ ji̱ ram ci dap kua wut ci ku dap tiik ni ɛ gɔl. Gɔaa ɛn ɣöö dee gat näk kɛn ciek. Ni kä ta̱a̱ ku kua jiɛk rɔɔdu ji̱ ram ku bɛr support gɔaa ɛn ɣöö dee gat näk kɛn ciek. Mi go̱o̱r kɛn ko̱r nuɔɔr ɛŋu i̱ kɛn go̱o̱r ŋuɛn. Dee kɛn ko̱r kap kɛ lat la nuɔɔr a kap kɛ cäŋ dee rum kɛ ŋuɛn jɔk wec dee yiëth. Ŋu la kɛn gaat tiɛɛni a näk nak mɛn. Ciek la a nak ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw luɔp jɛ kɛ wa jɛn the mother of the earth. Ram mi peaceful, ram mi ci Kuoth lɛ la cɛ mi beny beny mi nɛn riɛm thi̱n cɛ nhɔk. Nɛy ri riɔk wec kɛ kɔn nuɔɔrä kɛ kɔn, sorry, kɛ kɔn wuni. Kɛ ɣöö nɔnɔ kɛ kɔn bi rɔ ya face tɔ banɛ yiëth banɛ rɔ näk. Ɛŋu la bɛr ya näk ni gaarä kɛnɛ mɛn go̱o̱r kɛnɛ gua̱th mi bɛn nɛr bɔl gua̱th mi. Ba nɛy rɔ fi ji̱ bä kuɛ cär kɛ mɛn thilɛ kɛ mɛc kɛn bi kɛn kɛm ni kɛn go̱o̱r kɛnɛ kɛ tɔ. Kä doth kɛn jɛ ko̱r kɛ nɛy ri kɛ tin te mɛc kɛ. Ci dee lar kɛ bɔ yɛn ɛ cäŋ bia ko̱r wun tɛɛrɛ palä gaat duŋ gaat ɔ biar kɛ yɛ. Mi ji̱ ram ŋäc ŋɔak. Nɔmɔ ɛ baylɛ nɔmɔ ŋa̱t dee ku nhɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci wä kualɛ ni ɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ci a go̱ny. Gɔaa ɛn tɛ. Kä jɛn the same mi lat kɛ ja̱ ti yɛn ja̱a̱ni tha̱a̱ŋdun ji̱ bɛr. Ku bɛr na lɛ näk kä yɛn kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r cɛ kɛl bay ku lɛ mat kɔn nath. So pɛl yɛn thilɛ pɛl yɛn kɛl. So yɛn wuni raan la raan thiec kɛ wäär ɛ gɔaa. Mi ji̱ ram mi tëk lɔcdu wä rɔɔd nɛmɛ wëë jiäk. Wëë jiäk kä nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ Kuoth. Cakɛ Kuoth bikɛ te thi̱n inɔnɔ la nuɔ̱ɔ̱rä mɛ cɛ kɛl ba jɛ la bɔm mi cɛ bɔm in tekɛ Asia kä Israel. Mɛn ci bɔm ni jɛn tet ci jɛ lap kɛ liw in ci jɔkdu thiäŋ ci ɛ luaŋ kɛ töl yiɛɛr tëë ni wecdɛ kä Israel ɛ wal thilɛ gua̱a̱r naŋ jɛ thi̱n. Kɔrɛ wä bikɛ na luɔc jɔk kɛ näk in di̱i̱t. Ɛ jɛn bi ci näk ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ jɛn East Africa thil ram bi luaŋ kɛ wä bɛ joc kɛ gua̱a̱r in ci Kuoth cak thi̱n. Mɛn mi guun wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba bi näk nɛ diaal Kuoth. Raan ci car bi dual naŋ i̱ dɔ̱ ba nuɔ̱ɔ̱r thuk i̱ rɔw lɛ̈ɛ̈l la juɔ̱r dɔ̱diɛn. Bi wä puc. Bi wä puc. So nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö ɛ duer. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn dee lar refugee. Yɛn refugee, especially yɛn ji̱ kɛm tin kɛm chairman ti yɛn kɛ riɛk in di̱i̱t in ka̱n mi nɛn. Kɛm chairman kɛl example jakä kulɛ wan. Dɔr ɛn te ni wi̱i̱ dɔr thilɛ mi ŋäc ɛn kɛl wi̱i̱ te nɛmɛ cɛ rɛ wi̱i̱ kuɛt. Mɛ la kuɛt ɛ jäl ciɛ duun wee wä jɔk wä ley ti kɔŋ mi ŋɔc kɛn ɛ nhiam. Thilɛ ŋiɛth. Ŋiɛth i̱ kɔn i̱ ɣöö gɛɛt ɛna kualɛ kuak nath duec ɛna ji̱ kɛm kä thimɛ luaŋ kä federal kɛ go̱ny. Cɛ cop ni ɣöö ɛn tɛɛ ku refugee la ku ɛ wäär wiaa ku ruac ɛna kä kɛm. Wiaa nyuɔr jɔk wec wiaa gaŋ do̱ri kua ji̱ mɛnyni kua lɛ ɣä gaŋ kɛn. Dualɛ kɛ federal, cɛ federal jiök ɛ lat duun ɛmɛ wer gaŋ refugee. Kɛ ɣöö nɛy ca näk ɛ kɛm. Thil refund thop kui̱c ɛ thok kä dualɛ kɛ ɣöö mi̱i̱th tëë cuɛr. Guiy jɛ ɣöö buny ɛ gɔny. Ku na rɛ ben ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ wiaa cua nyuur wi̱c wiaa gaŋ gaat kɛ kɛn i̱ yɔɔ mi ci mac kulɛ wak ba federal kulɛ cɔl ca raan näk. Federal bi raan mi jiɛc lith. Ku la kui̱ ŋuan te ti yɛn ala ŋa̱t asylum. Protect yɛn cak yɛn training ni la yɛn wä thi̱n ku la ya naŋ ni ka di̱t yɛn camp chairman wä yɛn wä training ni ni ŋiɛc kɛ ni ciaŋ kɛ ŋuɔ̱t humanitarian. Yɛn wiaa go̱o̱r yio̱w cia kɛ liŋ ci kɛn wä lɔcdun tin ŋiɛc yɛ kɛ jɛn ɣöö nyuɔth kɛ ɣöö ji̱ raan mi ŋiɛc ji̱ nyuɔth ni ji̱ ɣöö nɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu cu bit kɛ ɣöö cɛŋ kɛl ba lɔ bath ŋuɔ̱t nɛ jiɛn ɣöö nɛ nyuth ji̱ ti. But mi ci ŋa̱c raan ben thi̱n kɛ ɣöö ca lat kä training bi gɔny cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛ li̱w mɛni wi̱c muɔ̱ɔ̱ŋ Western world. Yɛn dɔ̱ la raan mi jiök duëël i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ duɔ̱n ɛmɛ mi ji̱ ram duaar di cieŋ jiäk ni gua̱a̱m ni ro̱o̱l kɛ wa̱i̱ ɛnɛmɛ ji̱ la lar ɔn ɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ dɔ̱ thilɛ jɛ kä mëë ca ci thilɛ kä article ti ŋa̱t nyi ŋuan. Ŋu bi bɛ lät kä bi ram mi ciek ɔn lät ɛ bɛ yɛ dual. Cɛ bi wee wä nhiam. So cuɔ̱ɔ̱ŋ lar ji̱n ji̱ raan bi ram mi ci köön nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ka abuser. Lan ɣöö bi benefit ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱ŋ ran mac bi kulɛ survive. Yɔ mi raan jiɛk ala ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋ bi dual bi palɛ bi jay ko enjoy. Yɛn ku latdun la ŋu federal puɔ̱nydɛ tëë nɛy ti refugee ti dee rɔ kä gaŋ rɔ kɛ host community ni yɛn pa̱nykun yɛn näk refugee ti. Yɛn nɛy ti ɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö yɔ ba refugee cu näk ba wee duundɛ ni ko̱r kɛ ŋa̱t bi federal ɣöö report guamɛ cikɛ wä nyieny kɛ ji̱ host community. La ba car ɛ kɛn kap ko̱r ɛ kɛ ɣöö wa jek jɔk wec. Kä tëëk kɛ yɛ. Kɛ tin kɛ reason ti ŋuan ala mɛn dee refugee gaŋ a camp chairman latdɛ ni puɔ̱nydu ji̱n camp chairman ci dee ram dee do̱ri yɛn latdu. Ɣöö bi gaŋ ni internal threat la mi ci refugee cikɛ nyieny ŋä rɔ kɛn kiɛn kɔn mɛn muni latdu nɔmɔ yɛn cur thani bia andol. Mi dɔ̱ ciar jɛ population di̱i̱t ciar na luaŋ ciar mat kɛ ji̱ mal ti kɔŋ kɛ ji̱ nɛy diaal cua jiɛk kɛɛl la tëë ni kɛ ji̱ mal bä ni ji̱ community kä nɔmɔ. Bia rɔ ra gua̱a̱ nath bia luɔ̱ɔ̱kun lat bia na lath kä sijin bia moc karamni bi ko̱r bɛ thuɔ̱k. Mi ci ko̱r dit bä la ŋa̱t la involve but dit ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee camp chairman lat ɛ ko̱r. Cu ko̱r mi jiɛ raar ku jiɛ host community ku lɛ ben kɛ mɛc ba na bɛ näk nɛy ti tekɛ kɛni. Car jɛ dee cäŋ ɛ ji̱n ɛ cäŋ ku nyuur ji̱n kärɔaar. Ti ram mi dee gua̱n ma jɛ gaŋ kɛ. Ɛ wä kua ci na ka̱a̱p ɛ mɛc nɛy la refugee. So kui̱c ŋɔak. Ɛ kɛn yɛ nɛy ti jak na jak gɔany kɛ federal ku federal lɛ ku dun la tɔɔc kɛ kä cam yɔw ɛn ɛ gaŋ gɛŋ refugee. Cia ca reform lɛ thop reform refugee. Kɛ thilɛ gua̱a̱th thop kɛ jɛ kɛn yɛ la waŋ tin dee refugee la refugee cikɛ tɛn ɛ gua̱a̱ mɛ nɛni. Ca ram mi ca näk ɛ nɛni reform nɛni nak ɛn diaal ca thop duŋ thop ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kä Geneva ku kɛn ɛ bä kɛn Geneva mɛ kun ɛ guic ɛn ta̱a̱ mɛ thiak nɛ gua̱a̱m. Ku kɛn ɛ bä ca ŋak näk näk ɛ bɛr. Bɛr ci ca nyɔk genocide ni kɛ genocide dan. Kɛ nɛy di kɛn näk piny du kɛn ɛ ŋa̱t ŋuan kɛ ci reform ni mɛ cɛ ben jɛ kɛ gɔaa reform ni kɛn gul ben. Yɔ bi na wä rual social media wanɛ bat ba la kɛ nɛy rual social media ba wä ba kɛ ignore kɛ go̱r ni bo̱o̱c in dee lat ɛ camp chairman lat representative diɛn. Thilɛ mi lat yɛn. Cia man rɔ buny kual yɛn bɛl refugee. I̱ til yɛn kɛ kä cia nɛy tin til yɛn kɛ jɔkdiɛn cia kɛ gam. So mɛn dee lar yɛ ɣöö yɛn go̱o̱rɛ jɛ yɛn nɛy ti kulɛ te la daak tin te wi̱c la daak kä kɛmni. Camp chairman yikɛ thil luɔt cikɛ a miɛth, especially in ji̱ kulɛ wan thilɛ yɛ camp chairman ram dan baŋ. Cirɛ kɛ leny gɔɔkɛ kɛ filani. Mɛn bia lat ɣöö yɛn bia bä raar kɛ demonstration, bia demonstrate kɛ ji̱ ŋuɛny yiëël kɛl kä ɣöö kɛn yɛn target camp ti la mal yɛ kɛ bär kui̱c mɛ. Bi nɛy te kä piny du bikɛ demonstrate, bi nɛy te kä ŋa̱t bikɛ demonstrate. Demonstration mɔ bɛ cua mi di̱i̱t ba nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci federal bi luaŋ piny piny. Bia lar ni ɣöö nɛy thil gɛ̈ɛ̈ŋ bi gaŋ nɛy. A nɛy bi nak ni kɛm tɛɛ ji̱ mɛny. Bi federal bi nyɔk nɛy thiec ni mi cia raan näk ɔ näk yɛn ɛ di ram mi ci ni yɔ nɛy rɔ kul bi defend kɛ ŋuni. Bɛ lat ni luk kɛ nɛy la dun luk kɛ nɛy cɛ nɛy kɔ ti nak cɛ riɛt diɛ rit. Tɛɛ ji̱ bɛr ku cok ku kɛn ɛ ben ciaŋ la ku nɛy la gaŋ rɔ kɛ ku nɛy la köök jɔ wec kɛ wɛɛr bi kɛn wɛɛr dɔ̱ ti mi ŋuan nɛy dɔ̱ ti duɔɔr. Kä thil nɛy duɔɔr bia demonstrate bia lar ni federal nɛy lo̱k. Thil mi lɛt kɛ nɛy lɛt kɛ nɛy. Bi tëëkɛ luaŋ gök kɔn asylum seeker nɛy naŋ country lɔ din, otherwise ɛ federal a bɛ. Bi nyuur la bɛ jɔɔc ɛ gɛɛŋ bɛ gɔaa mi bi nɛy ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ kɛm mi bɛ göl kä bɛ bɛɛr la duɔɔr. So nɔmɔ cia dee lat ku yɛ ram mi lɛɛt ku lɛ mi̱th kɛ yio̱w ku duun lar tɔɔc kɛ kuan nar näk. La ɣä lar ni ɛ refugee näk rɔ rɔ. Kɛ ɣöö thilɛ camp chairman mi lɛt presentation mɔc kɛ ni ɛ yio̱w duun diɛn nyuur. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn dee lat yɛ mi yet yɛn nɛy ti la daak wuni. Mi go̱r yɛn ɣöö bia gɔaa cua köök ni ɛ kɛn i̱ wi̱c yɛn ko̱r bia yɛ luny jɔk yɔ bia yɛ min kɛn i̱ jambath ni na nyieny bɛr bia nyuur ya raandun näk. Go̱o̱nyɛ. Go̱o̱nyɛ. Kueny rɔ nɛy ti gɔw ti representative ti gɔw bi wä ni kä Addis bi kɛn ɣɔn yɔ ci kɛn ca lo̱k kä Addis kɛn ɛ Gambɛl level bia demonstrate. Kɛ demonstration di̱i̱t bi jɔɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ba ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn ɛ gua̱n näk ni bɛr. Bia nɛɛkun diaal ca näk bia gɔ̱a̱r piny cɛ kɛl wä na wä ka assessment ni jiɛn Geneva ro̱o̱l wi̱i̱ kä European Union kɛn ŋa̱t kɛn USA bikɛ wä bi kɛn yɛ wä thiec. Ba dat ni ba wä jek ba ŋa̱c ni wä bany thim wä gul la. Kul duun da̱a̱ nyuur la cam ni yio̱w tɔ̱ɔ̱c. Bɛ cu jɔɔc mi duun dual kɛ bɛr ba kuän ku woc thokdɛ kɛ wi̱i̱ ti ŋuan thi̱n te go̱o̱r ɣöö dee da̱a̱k naŋ thi̱n dee kɛ ku benefit. Ba yɛ naŋ wi̱c ɛ dɔ̱diɛn kɛn bi jɛ bɛ lat ɛ maintain kä bɛ yu lɛr ɛ gɔaa ci lia̱a̱dun cɛ rɔɔdɛ bi lɛ rɛp. Nɔmɔ kɛn mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mi ci jɔɔc ɛn ɣöö ci budget cɛ kuɛ mi ci kuɛ ni budget. So bia lar ɛ yuɛn kɔn ci ni cuuc. Especially kɔn in tekä piny in du. So go̱o̱r ni ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn mi jɔɔc ɛ ci ni bi luɔ̱ŋ gaŋ kä bakɛ nationality da bakɛ gɛr bi ni Ethiopia. Bakɛ cu lɛ la warda ɛn puɔ̱ny kɛm wäda bi ni yu te police mi te mac mi gaat kɔ. Yɔni ben bi rom ni jɛn la ɣaal kɛn ɣaal bia yu kɔk mac kɛ ta̱a̱n tekɛ mac kɛ jɛ kɛ warda ni kɛn bɛ go̱o̱r kɛn ɔ. Inɔ kɛn lä kumɛ jɛ kä bia jiök gaŋ ni kɛ kɔn ci ni kun ni lɛ ben guaak kɛ dual ni kɛ nak ni kɛ South Sudan kun ni lɛ bar rɔ lia̱a̱ dee ni lɛ ben nyɔŋ lia̱a̱ kɛ jɛ gua̱a̱m. Kun ni lɛ ben ja ba ŋak ni ri a jur a kir kɛ bia lar ni ri a moc yio̱w ya ŋa̱c a keny. Ca moc yio̱w ya nak ni ti cä joc mëë dan ti kä kɔs kɛ country cikɛ wä lɔŋ thin. Nte nak ni la ɣöö kɛn näk kɛ ni la kɛ ja̱a̱k kɛ ni kiɛ. Bia gɔny panykun yɛn da̱a̱k. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuɔ̱ɔ̱ŋ näk ɛ ji̱ kä rial ɛ ji̱i̱kä. Mi ji̱ ram mi dual kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu thil i̱ luɔt. So bɛ jɔɔc bi cuuc ɛ gua̱a̱th bäär bi cuuc ɛlɔ̱ŋ bi cuɔ̱c bɛ rem rɔɔl. Mɛ bɛ ŋɔ̱a̱k bi na kɔt jɔɔr mi ci muul. Ba i̱ kɔt ciɛn te ci na kɔt. Pi̱i̱kun kua ŋuɔk tɔ̱ ni kɛ jiöpni thil ram go̱ny thil kɛm ciɛn mɛn go̱ny. Yɛn nak ɛ jiök tɔ̱ ji̱ wi̱i̱ la bi nak raan ji̱ kɛm kɛ mac bɛ thil ram laar wä go̱ny. Bi kɛm ciɛn mɛn bɛ wä guɔl wi̱i̱dɛ piny kɛ ɣöö cuɛr. So kɛn tɔ̱tɔ̱ wuni yal lo̱o̱dun kɛ gɔaa bia thuuk nɔmɔ a dɔr kɛ yɛ. A dɔr kä ca dee lar ɔ dee yɛn päl mi cia guic ɛn ɣöö gɔaa kɛ yɛ kɛ ɣöö gua̱c ni ɛn thi̱n bat bia tɛɛ dup bia lɛl bia jiök mi ci nɛy lɔŋ gaŋ kä ber ri nɛy la citizen. Ba rɔ yi puɔr ka ba yi pur puɔr a bi nɛy moc bi wardat a bi yi lat bi cu moc kɛ administration bi moc police ba gar ka bi lɛt thi̱n la police kɛ gaat bar kɛ. Yɔ ci cua rom bɛ a rom ala wec kɛn wec. Kɛn ci jɛn nɔ mi guic i̱ ci bi luäŋ la complicated kɛ Nuɔri jäl kɛ kɛ refugee wä kuany kɛ tɔŋ lɛl kɛn wä kä naŋ nɛ Nuɔri dhun. Nɛ wä kä kɛm nɛ wä kap kä Kulutu wä jɔk. Gaat bi wä survive nɛ mo area wi̱n ba wä ti thin ji̱ lar. Ba yɛ ɣöt ba kɛm tin ti cɛ a nyuak dhun dial ba na kui̱ mi. Bi bɛr lɔ li̱w kɛ bath kɛ lɛt gaatkiɛn tämɛ thi̱n kɛ kɛm ni jek kɛn duɔ̱ɔ̱r kä ko̱k na kɔakɛ nyiŋ buny ti thiee. Ci rak cikɛ lap bi buny rɔ lɔ woc kɛ thil ram bi nyiŋkiɛn kɔk buny ti ka gɛŋ kɛn buny ti dɔ̱ɔ̱r ti ŋa̱t ti thiee kɛ jɔw ti. Bi ɣöö kui̱c mi bi kui̱diɛn lɔ thil development. Kɛ cir kɛ gɔɔk mɛn la gɔɔk kɔt yɔk piny wee mi yɛk pa̱a̱ndiɛn kui̱c jɛ bikɛ thuk ruel. Ci kɛn ɣöö cam kɛn nuɔɔr ɛn tämɛ mɛni kɛn bɛr ci kɛn ŋäc kɛ ɣöö buny tin te ɛn jiɛn na nuɔɔr ɛ Gambɛl kɛ ɣöö nuɔɔr zone guɔc nuɔɔr ɛ Gambɛl amɛn pal buny dee te buny dee te thin dee kɛ jiɛn kɛ diaal. Example ɛn gɔaa tiɛt ɛ kä Itaŋ ɛn thar pa̱a̱m. Itaŋ kɛ ɣöö te ni bɛr thin dee buny thin kɛ ŋu ɣöö ca nyiŋkiɛn kɔk mac kɛn kɛ. Mɛ a thar pa̱a̱m bɛ lat ɔn tämɛ i̱ buny diaal cikɛ ben thar pa̱a̱m kɛ nuɔɔr ko̱k kɛ kac thop i̱ yio̱o̱k mi ɛ den bɛ luɔc buny. Kä cakɛ duec. Cakɛ pɛt baaŋ thil mi lɛl kɛ nyuur kɛ safely duniɛn mɔŋ nuɔɔr ɛ lɛ tha̱a̱ŋ dee lɛ kɛ la kuɛth ni nuɔɔr ɛ. So ɛn dee lat yɛn nɔmɔ ɛn ci lɔc jath lɔŋ kɛ tin tuɔɔk kun a la wac ai ci bɛr nɔmɔ lɛl ci bɛr bɛr ɛ thil luɔt. Kä riɛkdiɛn tëë kuum ɛ jɛn bia thiec ni puɔ̱nydɛ mɔ in summary. Mi päl na bɛr bɛ na i̱ päl lɔr bɛ rɔ woc ɛ bɛ jiɛɛn bɛ na päl ɣöö bɛ na lɔ te Gambɛl kɛn bɛr ba lɔ jɛk yɔni kɛn puɔ̱n kɔn ba rɔ i̱ woc kɛ ɣöö na bɛ te gua̱a̱l liɛth kɛn ca puɔ̱t kä bikɛ rɔ i̱ woc i̱ gua̱a̱ ɛ cäŋ ni jɛn a buɔl ɛmɔ. Ci raan bi nyɔk nen bɛ cɛ ni nhiam kɛ den yak mɛ ɣöö ja̱ŋ muɔ̱n thi̱n. Mi ca raan nööŋ thur bilɛ yɛ bɛ nen bɛ diaal muɔ̱n ni ji̱ thɔr biɛɛl. Ba moc kɛ nyuuth mi ci kɛn bi nyɔk. Nɔmɔ jɛn dee lat jɛ mɔ walɛ bia cäŋ mɛ jɛɛnyɛ jiɛ luaac kɛn bia ti mal gɔaa.